respeitu ba inan-aman no estudante sira. Hamutuk ita laran metin ho governu no sosiedade timoroan atu adota maneira hanoin nian no métodu inkluzivu ba violénsia bazeia ba jéneru. Métodu ne'ebé la husik ema ida iha kotuk, no halo esforsu atu atinje mudansa konkreta iha ema hotu nia moris, la ho diskriminasaun. Atu hatán ho efetivu ba violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste, ita tenke promove inkluzaun, seguransa, protesaun, moris di'ak, no solusaun efetivu ba sira ne'ebé iha risku boot liu. Tanba ne'e iha inisiativa Spotlight, ne'ebé ho finansiamentu husi Uniaun Europeia, lori ona ita hotu hamutuk dezde tinan 2020. Ema, família, komunidade, xefe suku, eskola, igreja, foin-sa'e, ema ho defisiénsia, LGBTI, sosiedade sivíl, polísia, ministériu sira, governu no parseiru dezenvolvimentu sira. Violénsia bazeia ba jéneru afeta sosiedade tomak. Tanba ne'e sosiedade tomak tenke responde ba violénsia ne'e. Mezmu pandemia globál ida labele hapara ita. Ita-nia servisu sei halo tuir. Iha jornada ida-ne'e organizasaun sosiedade sivíl sira sai ona nu'udar ami-nia kolaboradór prinsipál. Mudansa transformativu akontese ho tempu. Neineik-neineik no nafatin ho lideransa husi organizasaun sira no movimentu sosiál progresivu ne'ebé besik liu ho sira ne'ebé hetan impaktu diretamente husi violénsia. Pandemia ne'e destaka mós mak importánsia husi solusaun ne'ebé komunidade lokalmente hetan. No mós papél importante husi sosiedade sivíl bele hala'o hodi asegura lian husi feto marjinalizadu sira bele rona no inklui mós feto sira-nia lian. Ha'u-nia agradesimentu ba Fundasaun Alola, Mane ho Vizaun Foun, no ami-nia parseiru sosiedade sivíl sira hotu. Ami labele halo inisiativa ida-ne'e mesak, se la iha ita. Enkuantu ita la'o ba oin, ha'u iha pedidu ida de'it mak husi ba ita hotu. Mai ita la halo workshop ne'e hanesan workshop ida.